AC unit, outdoor unit zong kici in ah, AC unit inn pua kithuah zia tawm khat kikum ni. In AC unit te pen inn pua kitung hi in ah, a kilamcil in kilamcingcil in kilamtung in ah, te bang dan in ah, a mun ding kihawi in ah, tua sung pan in ah, inn sung pan a line set, copper line set teng pusuah theih nading in ah hih bang dan in ah a bang maw taw, a bang kibawl khol hi in ah, a bang te zong hiah PVC tawh kituam in ah, tua sung pan a kikhum hi in ah hiah, low side tawh high side tawh, copper line nih te le hiah thermostat khau hih dan a kikhum pusuaksak hi in ah, inn kilamtung ahih ciang a deih bang a na kisem thei a kikawisak thei hi in ah, ahi zong in ah inn a kilam khit a hiah leisek tang khawng ahi zong a bang a kibawl khit tak ciang hihte pen kivut zo nawn lo ahih man in ah, inn luite en le hang pen a lui ah copper paite hi ci om pen kizang thei nawn lo in ah, a line a huh tak ciang hihte tan cip mai in ah, inn tung pan a a taisuksak na uh a hang pen, tua hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tun inn sung lam ah hih copper line set kikui ci paisak a bangci kizop hiam cih tua inn sung lam lut in a gen kik ni le maw.